Góðar áhorfendur og verið velkomin í næstu skref. Við erum komin með góðan gest í dag í þáttinn og það Halldór Blöndal. Og mér langaði að vera með hann páskaþátt núna og ræða við Halldór raunverulega mjög í hans pólitísku þáttöku og langa feril tengt pólitíkinni. Og þetta næri alveg aftur, Halldór, velkomin í þáttinn. Takk. Þetta næri alveg aftur til menntaskólans Akureyri eða hvað, pólitíkin? Já, hún miklu lengra aftur. Það miklu lengra? Já, ég við Jóhann Einvarðsson sem var þingmaður Framsóknarflokksins, við mættum á Austurvelli þegar við gengum í Atlantshafsbandalagið og urðum að flýja undan táragasinu að djörninni. Já, 49, Já, þið voru þar. Og síðan vorum við saman í Beck, ég og Ragnar Arnalds, Styrmir Gunnarsson, Jón Baldvin Hannibalsson og við byrjuðum að halda pólitíska fundi til að byrja með upp í Rísherbergjunni hjá Ragnari þar sem við rifumst og síðan á málfundi í lauganið skólanum í öðrum bekk í gagnfræðaskóla. Og þegar við komum í Austurbæjarskólan þá heldum við þessu áfram en okkur þótti djöfurlegt að hafa engan framsóknarmann svo við auglýstum á töflu skólans auglýst eftir framsóknarmann er nokkur framsóknarmaður hér í skólanum og enginn gaf sig fram. Og síðan eru liðin hvað, 72 ár, ef við þeim rétt, 1929, þannig að þetta er langt. Þetta hefur fylgt mér og þegar ég var lítil drengur þá varð ég fyrir aðkasti vegna þess að Bjarni Bendisson var móðurbróður minn og það var svo heitt í kolunum út af NATO. Já. Að við fengum ekki að vera í friði ég og Bendi Sveinsson, heldur var fólk svona að amast við okkur út af skyldleik okkar við Bjarna. Já, tengstu Bjarna og varandi aðeldina NATO á sín tíma sem var náttúrulega táragasa á Austurvelli og mikilæti og havari. En okkur þótti mjög vænt sérstaklega Sigríði konu hans vegna þess að þeir vorum litli þá komum við stundum við á Bergþóru götu 19 til þess að fá Coca-Cola. Við fengum bara spur hjá foreldrum okkar en okkur þótti kók betra svo að við komum þangað í heimsókn og fengum Coca-Cola hjá Bjarna. Já, já, það bara búið upp allt. Svo það var mjög gott. En þetta nú sérstakt, manstu bara eftir þessu 1949 á Austurvelli? Ég man eftir því. Sérstök saga, þetta er stór svona Já, frétti okkar bara ævi þjóðar. En þetta var nú svolítið nálægt mér á móti mér bjóð Stefnir Ólafsson sem var nú einn af þeim sem hvað harðast gengur fram. Þannig að þetta var mjög nálægt mér og Bjarni var auðvitað móðurbróður minn, þannig að þetta var mjög nálægt mér allt saman. Já, já, mjög áhört. Það er svo margt sem að getur svona... En síðan þegar við fórum norður, ég var auðvitað aktífur með mínum hætti í menntaskólanum, við tókum stá í menntaskólanum. Ari vinur minn Jósefsson og Loftur Guttormsson voru harðastir vinstri manna, Jóhann Páll Árnason. Jósef Þorgeirsson, síðar þingmaður Sjálfstæðisflokksins frá Akranesi, hann var glæsilegur ræðumaður og við fylgdum honum fast. Og var mikið rætt pólitík í menntaskólanum Akureyri? Það eru alltaf verið mikið rætt pólitík þar sem ég hef verið. Já, alltaf í kringu þeim. Alveg frá því að mann eftir já. Já, já. En síðan ef við förum, hlaupum aðeins áfram, 1961, erum við þá ferð að sitja þingflóks fundi sjálfstæðarflóksins? Já, málum var það ég fór í lögfræði og gerðist þingfréttaritari Morgunblaðsins. Já. En á þeim árum var það þannig að þingfréttaritari Morgunblaðsins sat þingflóksfundi. Já. Það var svo náið samband á milli sjálfstæðisflokksins og Morgunblaðsins að það þótti rétt til þess að við gætum fylgst með og gætum túlkað málin með réttum hætti. Það var 1961 sem það byrjaði, þá var Ólafur Thors forsætisráðherra og þetta var auðvitað mjög eftirminnilegt og ég hef síðan setið á þingflokksfundi með öllum þingmannum sjálfstæðisflokksins sem síðan hafa verið kjörnir. Já, í 60 ár. Ég hef leyfið til að fara á þingflokksfund núna. Ég er nú orðin latur við að gera það en ég er svona aðeins. Það kemur samt öðru hvoru. Ég kem einstaka sinnum bara til að halda þræðinum. Já, og núna í síðustu árin þá með sagt, eldri sjálfstæðismannum. En það var Ólafur var náttúrulega einhver glæsilegasti þingmaður sem, ræðumaður sem ég hef kynst. Já. Það margt eftirminnilegast frá þessum tíma. Já. Ég hlustaði á Einar Olgeirsson.
mér þótti mjög vænt hann og því að hann og faðir minn voru miklu vinir. Og ég man að einu sinni stóðan í ræðustól og steytti nefan framan í Bjarna Bendiksson og Óla Thors og sagði þér villidýr í frumskógi auðvaldsins. Og þetta kjarnirt. Þetta kjarnirt. Ingólfur Jónsson var náttúrulega mjög eftirminnilegur maður. Já, já. Og ég man að á þeim árum ef að var eitthvað flókið mál sem vafðist fyrir mér hvernig ég ætti að kom orðum að þá hugsaði ég hvernig myndi nú Ingólfur segja þetta. Já, já. Og þá opnaðist það fyrir mér. En það líka merkilegt að hugsa til þess ef við frá 1961 í 60 ár já. Sem við erum búin að setja með einhverjum hætti þá sem þingflokksfundi sjálfstæðismanna að þú erum að setja þingflokksfundi þar sem 8 af 9 formönnum sjálfstæðisflokksins hafa átt aðkomu. Já. Það erum bara Jón Þorláksson svo fyrsti, já. Svo er Ólafur Thors já, 27 ár, þannig að þú nærf svona alveg í lokin á hans tíma en síðan öllum eftir það. Þannig að þetta er líka merkilegt. Ef þú segir okkur aðeins frá... Ég man eftir því þegar ég hitt Ólafur fyrsta skipti, þá var afi minn 70 og ég var þar og Ólafur var auðvitað boðin þangað líka, þetta var haldið í ráðherrabústanum. Og þegar Ólafur þá sagði við mig, hvað er þú að gera hérna strákur? Og ég svona sagði heldur veseldarlega afir 70 ára og þá kom séra Bjarni Jónsson mér til hjálpar sem allir því að ég held sérstaklega upp á séra Bjarni eftir þetta en hafði allan var að ná þegar minnst var Ólaf. Já, já. En hann var mjög hress og kom öllum í gott skap, já. Ólafur. Já. Og léttleikinn yfir ræðumanns allir því hversu áhrifamikil ræðumaður að var. Já. Náði veldi fólks. Já, náði mjög veldi fólks. Mjög vel. Já. Það voru auðvitað mjög margir snjalli ræðumenn á alþingja þessum tíma. Einmitt. En svo tekur Bjarni Benediktsson við af Ólafi, sem já. Formaði sjálfstæðarflokksins. Já. Þannig að og síðan bara reykur sig hann af. Já, Jóhann Já, já, þannig að, þetta er sérstakt. Já. Svo varstu starfsmaður þingflokks eftir að vera á Mokkanum. Já. Og, varst, og allt þetta byggðist náttúrulega á því að ég nennti ekki að vera í háskólanum. Já. Og það er náttúrulega raunaleg saga af því ég hafði tekið öll forprófin í lögfræði. Við hjónin fórum síðan orðið til Akureyrar og ég var þar í 2 ár held ég. Og meðan ég var í burtu þá var sett lög það að ef maður hélt ekki áfram innan 2 ára já. Þá voru bara prófin þurrkuð út. Já, svo ég var þá að byrja að nýju í lögfræðinni. Og þetta olli því, og ég olli því að ég hélt ekki að ná mig áfram. Þetta Nei. Var nú í raun svífriðilegt að gera þetta með þessum hætti. Já. Ég hygg að ég hefði unnið mál ef ég hefði... Reynt á. Ef ég hefði reynt á því að ég var, sá ekki þessu auglýsingu. Sko. Já. Og þú er nú ekki verið sáttur við þetta? Nei, ég var mjög ósáttur. Já. Já. Vegna þess að þegar ég lauk prófunum þá hafði ég rétt á því að taka mér náms hlé. Já. En það var þannig að ég hef háskólinn hef ekki haft heimil til að gera þetta. Já. En þetta var mér allt í góðs eins og allt í lífinu. Já, nákvæmlega. Þannig að þetta er... Ja, Halldór, síðan verður vara þingmaður 1971 og hvernig kemur það til í þessu ferli? Ég var hættur öllum afskiptum af pólitík. Já. Og var fluttur suður og við Kristrún varum þar í róliheitum. Og þá hringdi síminn og það var Páll Þór Kristinsson á... Húsavík, hann var nú svolítið hrekkjóttur og hann sagði mér að uppstillingar nefnd hefði orðið sammála um að bjóða mér þriðja sæti á lista sjálfstæðisflokksins og ég sagði Pál, ég átti nú vonað að hringja mér, þú hringja nokkuð seint, sagði ég við hann, auðvitað er ég tilbúin til þess að gera það og svo heldur við áfram að tala eitthvað og ég fór svo inn og sagði Rúna Pál Þór hefði verið að gera að til mér. Já. Og skömmu síðar hringdi síminn og það var Jón Ármann Arnarsson og bar upp í sama erindi. Já, já. Svo að þá vissi ég að þetta var alvar og ég sagði honum að ég erði að fá að tala við konu mína, ég erði að fá að tala við Magnús Jónsson og ég erði að fara norður til aðtuga hvort einhver, hvort mér fyndist vera, fyndist fólk vilja fylgja mér ef ég gæði kostið á mér. Já. Og hann fjallist á það. Við hjónin rettuð þetta síðan. Ég fór svo að hitti Magnús nýr í fjármálráðuneyti og sagði honum þetta og Magnús sagði, ég hef ekki heyrt þetta. Ég sagði, nei, ég er að segja þér það.
Já. Þá þaðan stund og sagði þú ert nógu greindur til að verða þingmaður. Ég sagðist það verið þingfréttarritari nógu lengi til að vita það. Já. Og svo sagði hann andartak og sagði já Halldór, ég sagði hann ég myndi fara norður til aðtöfa hvort mitt frambúð þegar hljómgrun. Og hann sagði já farðu norður Halldór. Og hann samþykkti það, svo fór ég norður og fór kjördæmið. Og undirtækti að voru því líkar að ég gaf kost á mér. Já. Það Magnús Jónsson, hann leiði þarna listan, fjármálaráðherra og hver var þá í öðru sæti? Hverju voru á listanum? Manstu? Jónas Hrafnar. Jónas Hrafnar var ég, já. Einmitt. Það var Magnús Jónsson, þegar þetta er komið. Já, 71. Nei, þá var, það er Lárus Jónsson. Lárus Jónsson, já. Já, Jónas var hættur, það var Lárus Jónsson. Já, einmitt. Og ég fór þá í þriðja sætið. Já. Og það í kostningurinn 71. Já. Þetta svolítið svona. Já, já. En síðan er vel eftir varaþingmaður til 79. Já. Og var þá þingmaður annan desember 1979 og það svolítið merkilegu dagur því að afi minn Benedikt Sveinsson var fæddur annan desember. Ég var kjörinn á þing annan desember 79. Já. En ég fór í fyrsta skipt á þing sem varamaður annan desember 1971. Já, svo þannig að þetta er merkust dagur. Einmitt. Hvernig var, svona, þegar varst að byrja á þingi, kosningabaráttan, hvernig fór þetta fram? Þetta nú svolítið annað tími, þetta eru þá 42 ár síðan. Já, það voru þetta frambóðsfundir og við hittumst á þeim og síðan fórum við kjördæmið og heldum fundi hver flokkur fyrir sig. Já. Og það var mjög auðvelt að fara með Magnúsi því að hann var svo léttur ræðumaður og skemmtilegur og kunnugur allstaðar. Já. Það er bara auðvitað mjög lærdómsríkt að vera í framboði öll þess ár, ná ekki að vera varaþingmaður í átt ár var nokkur langur tími. Já, einmitt. En lærdómsríkt og ég eignaðist marga vin á þessum tíma. Já. Sem gaman að hitta. Já, já. Þetta langur ferill. Sem þingmannsferillin lengi langur. Það frá 79 til 2007. Já. Þannig að það eru tæp 30 ár. Já. Þannig að hérna, þannig að það er langur ferill. Hvað þá miða við nútímann? Já. Hvernig þessu háttað í dag? Það er endast fáir þetta lengi í nútímanum. En síðan ertu vel að norðlið eistra fyrir það kjördæmi frá 79 til hvað 99? Já, nei, 2003. Já, 2003, já. Og þá kemur þetta stóra kjördæmi. Já. Í 2003 kostningur. Þetta var nú svolítið erfitt að taka við Múlasýslunum vegna, en Norðurland eistra var nógu stórt fyrir. Já. Það var auðvitað langstæst kjördæma utan höfðu borgarsvæðisins. Mhm. Og mikið landflæmi. Þegar þetta kjördæmabreytingin kom upp, þá var það Friðrik Sófusson sem leiddi það, sagði Davíð mér. Já. Svo var hann eitthvað vonaði með mig og fór að tala þetta og ég sagði mér, hver þú að rífast, þú sagði að þetta væri að Friðrik Sófusson færi með þetta mál, ekki þú. Og þá sagði mér að láta ekki eins og fíbl. Svo að við tókum nú alvarlega að samtala kjördæmabreytinguna. Já. Og ég sagði honum að forsendur mínar væri alveg skýrar. Ég myndi ekki fylgja þessu nema Siglufjörður kæmi með austur Norðurland eistra. Já. Og hann yrði að gangast undir það að það kæmi jarðgöng í gegnum Héðinsfjörð til Siglufjörðar. Og inn á þetta gekk hann. Já. Jafnfram sagði honum að Múlasýslur eiga landfræðilega að vera með Þingeyjarsýslum. Þannig að eðlileg mörk eru þá Tröllaskagi Vatnajökull. Já, einmitt. Ég var á þessum tíma hafði ég nú aðeins kynst Múlasýslunni því að við eigin hlöðum farið þar mikið Já. En það var nú samt mikið viðbót. Já. Og ég fann það nú vel þegar ég fór yfir sýslumörkin að þá var ég komin í annað land. Já. Ég var ekki jafn kunnugur þar eins og Hólfsfjöllum eða Raufarhöfn. Já, Siglufjörður Djúpavogi stystu leiðir 450 km. Já. Þannig að þetta er eins og að keyra frá Húsavík til Reykjavíkur
í dag, þannig að til að svona fólk átti sig á fjallaðanum. En landfræðilega á þetta saman, hins vegar suður kjördæmi tóm vitleysa og eins norðvestur kjördæmi, Ísafjörður, Sauðarkrókur, Akranes, það ekkert. Þessi staðir ekkert sameiginlegt. Þetta eru flókin kjördæmi. Já, það er allt annað norðausturland, austfirðir. Já. Það var frá öndverðu átt saman og, og alltaf viðskipt á milli Akureyrar og Austurlands. Já, einmitt. Já, já. Svo svo skemmtilegt að koma við á Grímsstöðum þegar maður fyrir austur. Já, já. Stopp ekki stöðan leiðinni. Bragi er mikill vinnur minn. Já, já. Benediktsson. Einmitt. En svo verður við landbúnaður á þeirra. Já. Eftir kosningarnar 91 já. til 95. Hefðu mér langar að segja frá því að ég vissi að hafði grunum að Bragi veri sjálfstæðismaður þegar hann var í þarna á ferðinni. Og ég vissi að hann hafði heitið Guðbrandur Benediktsson og skiptu nafn af því að hann var alltaf kallað að Bragi. Ekkert ég var hann á ferðin og sá mann þar við girðingu svo ég stoppaði hjá honum og kynnti mig og sagði Ert þú ekki Bragi Benediktsson? Jú, sagði hann. Svo ég sagði hann er nokkur hætt á því að þú hefur skipt pólitíska skoðun, þú hefur skiptu nafn úr Guðbrandi Braga hans að svo var ekki. Og síðan erum við góðir vinir og tölum saman oft á ári og, og ég fer ekki þarna að hans að koma við. Komum við að Grímsstöðum. Já. Já. En landbúnaðarráðuneytið 1991, þú tekur vissum ráðherra. Það hafa verið mikla breytingar með að vera ráðherra. Já, það var, ég tók strax þá ákvörðun að byggja hann hérna Sigur Geir að verða minn aðstofa maður vegna þess að við þekktumst áður og ég vissi að hann var allra manna kunnugastur og, og gaf góður ráð, var hreinskiptinn og raunsær og ástæðan fyrir því hversu vel mér gekk sem landbúnaðar á þeir eru þetta svo að ég var hlýðinn og góður og leitaði ráða hjá Sigur Geir var til friðs Það er eiginlega skýringin á því, en það var mjög skemmtilegt að vera landbúnaðar á þeirra. Já. Það kynntist mörgu fólki og nýjum sjónarmiðum. Ég hafði verið 8 ár í sveit í litlu sandviki Flóa. Já. Það var mjög skemmtilegt. Fyrsti traktorum kom þangað 1945 haustið. Mjaltavíla 46 og svo framvegis. Svo kom súþurkun þannig að ég sem drengur fylgdist með því að þegar landbúnaðurinn var nú tímavæðast og var ekki alveg ókunnugur en það var mjög skemmtilegt að vera landbúnaður á því og ég sagði Davíð 1995 heyrðu, má ég ekki heldur vera landbúnaður á því en samgöngur á því að hann var þá búinn að semja um miðgagstæðan en það var mjög skemmtilegt einmitt. Og það var mér til, létti mér róðurinn að það var tekinu kvóti og ég hafði sem þingmaður í stjórnarandstöðu tekið undir nauðsyn þess að þetta er gert en ekki verið alltaf neymaður. Nei. Þannig að ég var trúverður fyrir vikið að ég skildi nauðsynina jafnvel í stjórnarandstöðu. Já. Og ég álít að þingmenn í stjórnarandstöðu er ekki alltaf að vera bara á neginu. Nei. Þeir hafa þroska til að þora segja já. Ef það var rétt, í miklu málum. Einmitt. En samgönguráðra? Það er nú áhugamáli mitt, samgöngumál. það var auðvitað mjög skemmtilegt ráðuneyti og margt sem kallaði á einmitt á þessum tíma. Það þurfti að koma hringveginum á og það voru mikið og margt ógert. Ég veit ég hvað ég á kalla stærstu skrefin, Hvalfjarðargöngin voru auðvitað mjög merkileg. Já. Það var auðvitað stórkostlegt að koma vegi yfir hérna nútímalegum vegi yfir austur á land Skaftafellssýslur. Það var margt en stærsta máli, og ég vil segja um Ólafsfjarðargöngin að ríkisstjórn Þorsteins Pálssonar fjall var það ekki 1990 frekar 89. Jú. Og ég sagði við Þorstein Pálsson áður en hann flutti hélt sinn síðasta stjórnarfund, ríkisstjórnarfund, nú átt þú að gera það fyrir mig að leggja til að það verði farið í Ólafsfjarðargöng á þessum fundi og láta það vera þitt síðasta verk í ríkisstjórn. Já.
Og hann fjelst á það og hann flutti til Ólafsfjarðargöngin. Múlagöngin. Múlagöngin og þeir treystu sér ekki til að fella það. Já. Og þar með var málið komið í gegn í raun og veru. Já. Síðan var það auðvitað stórkostlegt að ná, Héðinsfjarðargöngum. Mm-hmm. Við unnum vel að undirbúningi þess. Já. Bæjarstjórnar menn Siglufjarðar og Ólafsfjarðar komið sér saman um að sameina kaupstaðina um leið og göngin kæmu. Já. Við áttum fund með Davíð Oddssyni norður í Ólafsfirði og fórum yfir þessi mál. Mm-hmm. Og þetta var eina forsendunum fyrir því ég gekk inn á kjördæmumbreytingunni eins og ég sagði áðan. Já. Og ég álít að þetta hafi verið bara einhver merkilegasta framtak í byggðamálu sem hefur verið gert hér á Íslandi. Mm-hmm. Því að það gjörbreytti alveg Eyjafirðinum. Já. Gjörbreytti Eyjafirðinum. Mm-hmm. Bæði Ólafsfirði og Siglufirði líf sem áður voru endastöðvar. Mm-hmm. Og nú er ég, og ég raunar hissa á því að þingmann skuli ekki hafa haldið áfram mm-hmm. og farið í jarðgöng úr, frá Siglufirði yfir í Fljótin. Þetta er ekki svo langt. Mm-hmm. En þetta er alveg bráðunauðsynlega framkvæmd. Já, já. Nú erum við að ræða það mikið. Það eru 5,2 kilometra að koma sér út við Ketilás og inn á Siglufjörður yfir. Þannig að það er umræðum það mitt. En hins vegar var, þegar ég varð samgöngur á þegar þá lá fyrir tillaga frá Helga Hallgrímssyni í vegagerðinni um að göngið er gerð frá norðfyrir til Seyðisfjörðar og síðan upp úr Mjóafirði upp á Hérað mm-hmm. og þetta er tengt með þeim hætti. Já. Við áttum náttúrulega 1991 enga möguleiki að fara í þetta svo snemma. Nei, nei. En þessi hugmynd fekk aldrei hljóm grunn á Seyðisfirði. Nei, nei. Þeir vildu bara göng gegnum beint upp á Egilsstaði. Já, já. En talandi um Múlagöng, það var bara núna í þessu mánuði 30 ára, á 1. mars 1991 sem voru tekin í notkun, þannig að það er bara rétt 30 ár síðan. Og þá kemur annað upp svona í hugann þegar út samgangur á þeirra. Þá er vegurum milli Akur Reykjavíkur, honum koma í olíumöl og það er svona athöfn við Sessilíubúðu upp á Öxnadalsheiði í september, minni 22. september eða 15. 1994 sem að það er nefnilega ekki lengra þetta síðan að koma svona stóra mikilvæg samgöngumannvirki og bundist litlag. Þetta byrjar, það má segja þetta byrjum aldamóti 1990, kannski örlítið fyrr, mm-hmm. en þetta voru svo miklar vegalengdir og þetta var svo erfitt. Já, já. Ég man nefnilega, ég nú aðeins verið að skoða þetta, 1981, þá er 10% að leiðinu milli Akur Reykjavíkur með bundnu slitlagi fyrir 40 árum. Já. Og það gerist bara þarna okkur 12-13 árum, þá er bara klára slitlag milli Akur Reykjavíkur. Þannig að þetta er ekki lengra. Nei, ekki lengra. En það er svolítið aðteglisvert að þeir í Norðurlandi vestra, þeir voru svona svolítið dregir til að sameinast okkur akureyringunum. Mm-hmm. Og vegna þess að þeir vilja auðvitað Sauðarkrókur sé miðstöð. Já, já. Og þeir horfa til suðurs. Já. En áttur austfirðingarnir til Eyjafjarðar. Já, já, einmitt. Þess vegna er þetta eðlileg. Já, já. Uppbygging kjördæmann eins og þannig. Þú varst á hann að tala um stóra og mikla byggðið aðgerð, en það var langar minn og minnast á eina sem er nú svona líka hefur talað mikið eftir á, og það er stofnun Háskólans Akureyri. Sverri og þú voru miklu fylgismenn. Já, við hérna náðum þessu fram. Við erum upphafsmenn af þessu. Mm-hmm. Og þessu var tekið mjög fálega til að byrja með. Mm-hmm. Og það var mjög, þetta var erfið barátta. Mm-hmm. Og ég man eftir því að Gauti Arthórsson læknir, að hann kom til mín og sagði að hjúgrunar deildir það verið við háskólan, hjúgrunarfræði. Mm-hmm. Og ég tók það mál upp eftir Gauta. Já. Og fór síðan að ræða þetta við hjúgrunarkonur og það var mikil tortryggni á að það verið hægt að kenna hjúgrunarfræði fyrir norðan. Mm-hmm. Ég benda á þar verið deildast í sjúkrahús og svo framvís. En við Sverri nutum náttúrulega þess að Valur stutt okkur og ýmsir aðrir. Já. Og smátt og smátt lukust upp augumanna fyrir nauðsinn þessa. Já, já. Og ég álít að það verið okkur mikið lán að Sverrir skildi fá Harald Bessason til að verða okkar fyrsti rektor. Heim frá Kanada. Já, já. Já. En þetta var svolítið bratt hjá okkur Sverri til að byrja. Já, já. Já, já. Og í dag, þú finnst þú tekur sérstaklega fram hjúkrunadeildin, þannig er hann fyrir að rekin gríðalega öflug hjúkrunadeild
og öflugi hjúkrunarfræðingar sem koma frá Háskólanum Akureyri og ég held að sé núna voru að vera að breyta en þá var að vera að taka, áður voru að vera að taka 55 nemendur ári en nú var það breytt upp í 75 þannig að þetta mjög öflug og þessi hjúkrunarfræðingar eru að starfa út allt allt land og sinna þessu mikið vega störfum þannig að en það svo margt að tala háskóla hann 34 ára gamall hann var tekin það var svona vígður eða hvað segir það hóf starfsemi 1987 þannig að á næsta ári 35 ár og nú bara frá fyrir 2-3 árum að þá byrjaði doktorsnám við háskólan þannig að og 2000 og ég var nú með rektor háskólans í Vitali hjá mér bara núna daginn og ég held hann að sagt að það væri 2600 nemendur í dag við háskólan Akureyri þannig að gríðarlega öflug og mikið að stofnum fyrir alla landsbyggðina og allt landið. En það var alveg fordómarnir þarna til að byrja með voru ótrúlegir. Já. En við gáum hvergi eftir í þessari baráttu við Sverrir og auðvitað fylgdu norlendingar okkar. Já. En mér er sérstaklega minnistætt hvað að þessi tortryggni varðandi hjúkrunadeildin og skil hana í raun og veru ekki því að því að það var deildaskipt sjúkrahús á Akureyri og velmenntaður og hæfi læknar. Einmitt. Þannig að það, já, þetta hefur gengið mjög vel. En síðan hættur á þingi, eftir, þú ert forseti þingsins síðustu árin, hvað, 6 ára eða hvað var langur tími? Já, ég var forseti til hausins 2005. Já. Og, já. Var það ekki ágætur tími? Já, það var mjög góð tími. Já. Ég var svo heppin að ég var forseti þingsins 99 já. Og ég var og hérna og það var mjög skemmtilegur og góðu tími gaman að vera forseti Alþingis já. Og þannig að það er bara eftirmenn tími já, og maður kynntist svona þinginu öðruvísi en áður og þingmannum og ég átti mjög gott samstarfi þá sem Já. Sem þar voru. Já, við alla flokka og þingmenn allara flokka. Já, já. Og svo 2007, þá segir þú gott og hættir á þingi. Já, þá hætti og, ég, já. Já, þannig að hérna, og hefur síðan verið, já, bara á fullu hérna í starfinu. Já, ég, eldri sjálfstæðismanna. Já, við tókum það að við stofnuðum, við, altså, ég varð formaður samtaka eldri sjálfstæðismanna, en Nú hefur starfsemin legið niður í rúmt ár út af veirunni og ég var nú að hafa við orð við Björgu Þórðardóttur að það veri nú komið tími til að halda fund núna eftir páska en hún var nú tortrygginn og það getur ekki að því orðið. Hún er mjög öflug og gott að hafa þennan gamla nefnda mína norðan með sér þegar maður verður gamall. Nákvæmlega. Þannig að þetta hérna Þannig að þetta er bara öflug, ég fylgst með og þetta er bara öflug þegar við erum með miðgudagsfundi í hádeginu og fram að kóðinu og hérna meiri sem kýðan hefur að vera með ykkur á fundum. En hvað er svona eitt kannski 1999, þá vinnur þú kosningasigur í kjördæminu fyrir norðan og þá verður þú vinnlega fyrsti þingmaður eða efstur Nei, ég ekki var það 99 Já, ég held að það verið 99 minni mig Þannig að það er svona Já, það er 99 Já, þá var ég fyrsti þingmaður kjördæmis Já, það er auðvitað mjög allt öðruvís að berjast sem þingmaður og eftir að maður verður ráð þeirra heldur en sem óbreyttur þingmaður það sem maður segir hefur meiri vigt og maður hefur miklu á betri möguleika á því að ná málum fram og svo framvegis og maður verður bara að gæta sína lofa ekki á miklu og kosningunni þær voru mjög skemmtilegar kosningarna 99 við Sigurgeirunum með þetta mjög vel saman Ármann Ólafsson hann var mín hjálparhella í þeim kosningum og kosningastjóri sem nú er bæjarstjóri í Kópavogi og bjóð til skemmtilegt svona spjald sem ástóð vinir Dóra einmitt heyrðu, ég glemdi að segja frá því að í sambandi við háskólan og Akureyri að þeir vorum að berjast fyrir hjúkrunadeildinni þá erum við sammálum það við Sverrir að hann kostaði heim að hinga kæmi heim Margrét hjúkrunarkona hún kom heim og tók að sér að leiða þá deild
sem hún gerða miklum dugnaði og skipti miklu máli fyrir háskóla. Já, takk að þessi fyrstu skref í svo röflöfu deild. Já, já. En já, þessum kosningu, þá var mjög gaman að vera í þeim. Líka vegna þess að það gekk betur í samgöngumálunum og að þú hafði meiri möguleika en áður til þess að ná hlutum fram. Ná hlutum fram og stytta leiði og varanleg gatnagerð var komin. Já. Já. Herru Halldór, ég held að við séum bara búin með tímann. Nú, þetta búið að vera mjög skemmtilegt að fá að hlaupa með. Þetta eins og við segja, þetta 60 árs í svona með þingfloknum og ennþá lengum með Jón Baldvin og Styrmi og Ragnar Arnalds í skóla hennum í gamla daga. En hérna bara takk að kjalla fyrir að koma í þáttinn. Takk.